Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawrpaw laqkhaq caer-awq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Heugar jawr deuq-eu maqaer, irkanr paw jawr deuq maqaer, haeq dzeur laf-eu heubyav jawr-anr aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof deuvma tiq nyiq smr dzaw jir ma arlawr. Aerkhawf iqnan-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma oeq-anr urler le arlawr. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav, aqyawfnyaf aqduimaf-anr uqduq tanq-eu nyiq jeq jav nga laer maeqnaeq laf. Uqduq tanq-eu laer aernar, lawrnaeq-eu laer khawf aer-awq. Maqngeur nar jaceuq-eu laer khawf aer-awq. De, nar aqduimaf mr-eu shar-eu, nawr ya mr ya shar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a de. Uqduq tanq-eu nar, mq laer Miqyaer-anr aer ma laq laer, mq laer Miqyaer-anr aernaeq-eu kharngeur-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf maq laer naqlaf zeuv nar haeq khoer mae, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu. Teumirnae, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqduimaf-anr aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, aqdir aqmar Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, aqdir aqmar Miqyaer-anr jaceuq-eu aqjox ghae la laer maeqnaeq laf mae arlawr. Teumirnae, khoerjeq maeqhu paw maqir minav-aer ngar yawnymr nymr-aer guiqlanq shar mawf nya. Yawqghaq nawq myavnuiv nuiv tae-aer uqduq tanq mawf-eu ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngar nawq-eu danzar tanq-awr nae nawq-eu dawq yangaeq ngae, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr maqngeur-eu, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq nawr maeqnaeq mawf-eu jeq, ngaq-euq nuinoeq yur-awr nae nawq-euq nuinoeq binoeq naeqlaf. Ngaq-euq khaqmae zmq-awr nae nawq-eu dawq bingaeq nya naeqlaf. Ya narhaq-eu deuq ngaq nae maqngaeq-eu dawq-anr khawfni yawshawr saflar maeqnaeq-eu mirnae, ghovshaw-awr nae nawq-anr gaq dzaeqlar, nawq-anr uqduq tanq nya dzaeqlar, nawq-anr jaceuq nya dzaeqlar, nawq-anr lawrnaeq nya dzaeqlarni, nawr nawq-eu guiqlanq bif-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir bipyeuf larni nawr cawba naeqlaf-awq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae iqnan Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq laer aer sher. Nawr aqgeu ghaq geufmawf-eu ya? Aqbeqlav-eu yawmuiq mir-a. De, Aqbeqlav hawr-eu Gaqirnav, Gaqirnav aernar, ardov ghaq nga, nar Aqbeqlav nar aqnyir ghaq nga arlawq. Khoerjeq iqnan Gaqirnav laer kur-eu teu maqya gaq le arlawq. Argaq laer kur-aq jawr mae. Arnav laer kur khawf jawr mae. Aerkhawf Gaqirnav laer kur-eu maqjawr-a. Maqkur-eu khawf tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aerma dzawgeuf paq-aer maqghae-eu aqdui yayanr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Hae, aqyawfnyaf garkawv-anr urler ma arlawq. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav garkawv tafler-awr nae, aerkhawf garma ur-ir minav-aer, yaerbof ardanqbae-eu sanqbof-anr urler-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yaerbof dawqtawvluf 66 pur jav, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur. Deuvma dawqtawvluf armyav deuv jav laer, 1499 deuv, deuvzaq dawqtawvluf lawr, 3173 deuv-eu aqkar kaq mar dawq-anr nae tiqpov gui naeqlaf sher de. Deuvma armyav deuv laer, deuvzaq yawmuiq mir-aq, aqkar kaq mar dawq gui nya lar mirnae, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni jawr nae, narbof aryamq ardanqbae gar nae bofsaq-eu teu, 1600 khof-aer ghaq zmq-awr nae bof jir nga. Yawoer-aq oeq za anr-a. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirgaq dzanrgaq 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, dawqtawvluf 39 pur arlawq. Nar, yawshuif nga laer mar-iq smq za anr-a. Zirgaq dzanrgaq zaqlanr bofnaeq-eu sanqbof hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof laer arlawq. Haeq heu yaerbof laer aer-eu tiqkawv lof-aer car ma arlawq. Ya aer bar or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr Yeqsur garkawv, yaerbof heu-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu sanqbof nga. Aqjeq jeq boftaq la aernar, Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-awr, Yeqsur-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Nar ardanqbae-eu sanqbof heu aqsur ghaq nae bof-eu nga aernar, Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof aerghaq jav ngae nae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50 deuv-anr-awr deuvzaq armyav deuv-anr nga laer, 1533 deuv arlawq. Nar 50 deuv-anr-eu teu nyiq paf birnya deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni nga laer mar-aer garkawv kawv ma oeq kawv, mqbae mir baebae-eu garkawv, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae coq-ir-eu garkawv, ircuf mirtsaq khoertav danqpymq lar garkawv hawr-eu Baqburloq nymrma garkawv. De teumirnae, heu oeq kawv maeqdzeur ghaq ma arlawq. Aqkar pov nar nyiq pav tiqpav-anr urler le. Deuvma 12-anr nae 50 nga lar mar-iq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv arlawq. De teumirnae, heu-aq yaerbof ardanqbae sanqbof jir yawluiv luiv-aer yawnymr nymr-aer ya aer nar, tov nga arlawq. Ok, haeq nymq-mr yawkawr kawr-aer ardanqbae-eu sanqbof hawr panmaeq-eu sanqbof ciqcaev ma. Ardanqbae-eu sanqbof nar, yaerbof 66 pur jav gar nae pan ngae mawrle baebae-eu pur. Nar panmaeq-eu sanqbof nga laer mar-iq, panmaeq-eu sanqbof laer maqngeur-eu tiqghaq navnav arsaq saq-eu sanqbof laer khawf kur nga. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saq-aer gar jav-eu mirnae, zanqler paq-aer de, ardanqbae-eu sanqbof hawr-eu panmaeq-eu sanqbof haw ngae, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer mq hawr mir bae-eu, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, mq hawr mir yawshuif bae-eu laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, yawzanr uqcif laer kur-awr nae bijav-euq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, uqcif maqpar jav mae laer aertaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer nanrma bala bae-euq mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, nanrma bala maqpar mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yawshaef bya-eu mirnae, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, taqdzaq aer-eu arbawr arsiq khoer dzaq nar yashir-eu mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, shir-eu jeq maqpar jav, daef-eu jeq bif-eu arbawr-eu arsiq-eu arpaf arlawq, yawq bala yawqsiq navluf nargawr bi taqler-eu jav ghaq pyeuf mae laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, naef saqdaq jawrlar-awr nae maershuir shuir lar iqbax bimr mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer hawngae tiqjawr, iqbax lavbyov-awr naef saqdaq-anr-aq shiqbuir lanma-anr biq-anr ghae-a. Aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq khawf shiqbuir lanma-anr biq-anr ghae-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer Baqburloq nymr gorgor ma tsov-aq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof-aq, Baqburloq meuq arlawq, pyav-ir-euq coq-ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav oermr bar garkawv boftaq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, Yeqsur Kali hawr-eu Kalizaq deuq de, Yeqsur-aq yawshuif pyeuf-awr, aqdui-aq miqshuif pyeuf-awr nae, oermr bar-eu yawbui bui ma bui-eu gar toeqmaeq taq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, Eqdeq yarkmr-eu garkawv. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, Eqdeq yarkmr yawshuif, Yeqlursaqlaeq meuq-eu yawshuif garkawv boftaq-euq mae. Arlawq heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof hawr-eu panmaeq-eu sanqbof ciqcaev ngae. Hae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma tif-aq, bae-eu Miqyaer, Miqyaer-aq bae-eu Miqyaer mae laer dzawgeuf ma. Hae, iqnan-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma oeq, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq laer tiqpov par aer siq khaer. De, hae, Gaqirnav ghaq, arlawq, aqyawf nae mrza-eu hawqpaf hawqnyoer sanqlanq dar yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar-awr, Aqbeqlav nga lar mar-aer aqyawf nae cu taq-eu yawr nyaef-awr nae lawrnaeq lar-euq. Teumirnae, uqduq tanq-eu nyiq jeq mawrlar. Aqduimaf yaerbof lafkhoer aertaq de, Gaqirnav-euq garma-anr taqcan, aqjox canlaeq taq la laer nymq-mr dzawgeuf ma arlawq. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar beu, Aqbeqlav-anr dzawgeuf-awq laer maeqnaeq laf mae. Hae, ardanqbae-eu dzawgeuf-eu jeq haeq heu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bi tsoeqler ni baenaeq laf-euq mae. Aqgar tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bi tsoeq-eu laer bidaef le-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, ngar yawdaef daef-eu-aq gardanr maqtsoeq nya laer aer-eu teu-aq, naef saqdaq-eu jaqmyawf-a de. Uqshoe, Aqli sor sarkir kamq garkhawf aer mae lawr lawq. Lokeu coeq-awr aqyawf da nae bi aer nya laer, ngar arpoeq maqbaw nya laer noeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer yaerbof dzawle-awr nae-euq, aer ma, daefzir parlar-awr nae gardanr zawr tsoeq guiqlanq zawr pyeuf-eu tiqzir tiqghaq mae. Teumirnae nawr siqnya-awq. Nawr mirtsaq khoertav daef-eu ghaq gardanr tsoeq duidui mae, poeq duidui mae. Miqyaer nawq-anr bi daefle-eu heu-aq, tiqdanr bi tsoeq-eu laer bi daefle-eu mae. Ngaq-anr ngaq maeqnan aer caw de, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr bi daefle-euq mae. Tiqdanr bi tsoeqler-eu laer bi daefle-euq mae. Ngaq-euq daefzir-aq, tiqdanr tsoeqler ma. Nawq-euq daefzir khawf tiqdanr tsoeqler mae. Aqmeq. De teumirnae hae, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqyawf nyaf nmr daefle mirtsaq khoertav bi daefle-eu-aq, Miqyaer tiqdanr bi tsoeqler-eu laer bi daefle-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq Erbav naeq-aer jawr taf-awr, Erbav zaq piler-awr Gaqirnav-anr baw-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar Ya'we Miqyaer baqdanae zaqyo aqli tiq ghaq za-euq ma. Khoernar, Erbav zaq tiq ghaq par baw-euq mae. Khoer-aq, Gaqirnav-euq aqnyir Aqbeqlav mae. Aqbeqlav-aq, yawr bo-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Gaqirnav-aq, yar mr dzaq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, aergar Aqdaq, Erbav, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav oeq ghaq tsawrmyanr aqduimaf noeqtaq nya taef-a arlawq. Aqdaq laer aernar tsawrhaq laer aermawf-a. Erbav laer aernar daef-eu daefzir laer aermawf-a. Gaqirnav laer aernar heudawq mae, za-euq, mr za-euq laer khawf aermawf-a. Nar Aqbeqlav laer nga laer mar-iq, saf laer aermawf nga, safkhoeq laer. De, nar teumirnae hae, Gaqirnav daefle nar, maeqnan-aq Aqbeqlav daefle-awr, Gaqirnav aqjeq mr dzaq laer, yar mr dzaq-euq mae. Sanqlanq darka hawqpaf hawqnyoer, maqsiq heu yamq lawnmr-aq, kavfae ka, caer ka, ardu ka, lawrbawq ka, kadzaq kadawr-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar, Aqbeqlav lawr aqjeq janr nga. Aqbeqlav nga laer mar-iq, jeqzaq bo-eu, yawr bo-eu, yawrcu-eu tsawrhaq pyeuf nga arlawq. De haeq heu gar nae dzawgeuf-eu ma. Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bimr-eu, tiq ghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer, tiq ghaq tirghaq maqdur lerni baenaeq laf-euq mae. Haeq heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Teumirnae, nawr mrdzaq khawf dawr-eu lafsawq za-euq teu baqdanae nuima huiq khar maqza, nuinyir nyir khar maqza. Teumirnae, nawr mr-eu shar-eu jeq baqdanae nuima taqhuiq, nuima taqnyir. Ghawqmya ghaq yawqha mr-eu jeq baqdanae nuinyir nyir luf-a. Ngar mr-eu heu gardanr tsoeq mae laq, poeq mae laq, aqjeq gardanr tsoeq-eu Miqyaer-euq gharduq-aq, nawr mr-eu teu-aq, nawq-anr lafsawq bifnaeq laf-awr nae bimr naeqlaf-euq mae. Nawq-eu daefzir teu khawf Miqyaer-euq lafsawq mae. Nawr gar mr-eu teu khawf lafsawq mae. De khoerjeq ghawqmya ghaq noeqlaeq-eu lawr. Iqbax mr-awr nae yaqkhaer bi yaq-eu mirnae mrmr yashaq-a laer noeq-a. Maqngeur-a. Tsawrhaqzaq maqcoq-ir-eu minav-aer, Eqdeq yarkmr jawr ngae nae Miqyaer gar mrmr-ir jawr-euq mae. Gar mr-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq mae de. Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq mae de. Teumirnae, nawr mrnya sharnya-eu teu-aq, khavbaev maqngeur-a, guiqlanq-a. Khavbaev hawr guiqlanq aqjox beugar. Khavbaev nar yawkan nya, maqpi coer nya, maqbav coer nya, maqmr nanr nya laer dovlar-eu beu. Aerkhawf guiqlanq nar, or, ngaq-anr laqkhaq caer nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer yawmuiq paq-aer mr ma laer aerlar-eu beu arlawq. Teumirnae, hae, aqyawfnyaf tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nae mrdzaq khawf dawr-eu jeq mrza-euq lof-aer, Miqyaer aqduimaf-anr khawf tiq ghaq tiqjeq arlawq. Gaqirnav nga lar mar-iq kadzaq kardawr-eu, Aqbeqlav nga lar mar-iq yawrbo-eu arlawq. Hae, Gaqirnav aernar mrza-euq, laer aermawf-awr, Aqbeqlav laer aernar, safkhoeq, saf lawr. Teumirnae aqjeq laer maeqnaeq laf tsawrmyanr, mrza-eu laer aernar, arcuiv haeq heu mae. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, Aqbeqlav laer aernar, safkhoeq aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer ircuf safkhoeq lof-aer tiqkhaeq jav nar byov-ir mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqsiq, haeq uqduq tanq-eu, aqyawfnyaf uqduq tanq-eu gar nae khawf teugar arcuiv mawrlar-eu mae. Aqyawfnyaf-anr Miqyaer lafsawq bifnaeq-eu mae. Arlawq, Gaqirnav nga lar mar-iq, yar mrdzaq khawf dawr-eu, Aqbeqlav nga laer mae-iq yawbo, teughaq lafsawq mae. Lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef aer sher. Aqdui mrnya sharnya-eu teu ardanq bae-eu jeq lafsawq aqjeq zale laer yapov mawr-a. Ngar aqjeq mrnya-eu nya, ngar yar mrnya-eu nya laq, maqngeur nar ngar yawbo nya-eu nya laq, ngar sanqbof dzaw-eu paw aqgeu dzerdzaq-anr nae yadzaw-eu jeq nga, aqgeu jeq mr gar nuima anr-eu nya, nuima keuv nya laer lafsawq yapov mawr-a. Povmawr-eu taf nar zmq dzaw, zmq nya dzaeqlarni ya zmq dzaw-eu mae. Zmq dzaw nar lafsawq khoer zmqduq yajawr tsaq, aqgeu gar jawr-awr nae guiqlanq pyeufnya-eu jeq nga laer. Khoernar zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr ghaq zalerni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni. Khoernar arsaq saqlar ngae-aq, yawqha mawrdo khawf guiqlanq za ma. De teumirnae, Miqyaer tiqghaq-anr tiqdanr bitsoeqni baenaeq laf-eu khoer-aq, lafsawq bifnaeq laf. Teumirnae lafsawq bifnaeq laf-eu teu, lafsawq dawqdzmq ngaq taef tiqkawv lof par aer ma tiv aqjeq nga laer. Lafsawq povmawr nyiq taev tiq taev, lafsawq zmq dzaw smr, lafsawq zmqduq jawr tsaq oe, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf ngaq, lafsawq zmq-awr guiqlanq za. De teumirnae, yawqha-euq lafsawq povmawr, yawqha-euq lafsawq zmq dzaw, yawqha-euq lafsawq zmq-eu jawrduq jawrtsaq-awq. Jawrduq jawrtsaq ghaq nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awq. Khoernar, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha khawf guiqlanq za ma. Ghawqmya ghaq noeq laeq haeq-a. Ngar heugar heujeq mr nar aqjeq za lar, khoergar jawr nar armyav za nga laer teu noeq-eu mirnae noeq laeq-a. De, khoergar jawr nae maqza nga lar nar caev. Haeqnar nawr nuima maqkeuv lafsawq maqanr nar, nawq-euq artiv gorler-eu maqawq-eu beu. Aqcawq hawmawr ngae nawr teunav nav-aer maqmr nya nga, artiv maqgorler nga, laqkhaq maqcaer nga laer hawmawr nar, aqcawq khawf maqbif mawf, aqcawq maqbif mawf nar nawr khawf maqjawr mawf. Teumirnae tiqgar sar tiqgar jawrduq maqzif ni-eu nar guiqlanq maqpyeuf nya. Guiqlanq maqpyeuf nya nar guiqlanq maqza nya de. Nawr guiqlanq pyeuf nya nar, arsaq saqlar ngae-aq, nawr guiqlanq za mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, ngar guiqlanq pyeuf nya nar, arsaq saqlar ngae-aq ngar guiqlanq za ma. De teumirnae, haeq Miqyaer mirtsaq khoertav doeni bijawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 24-anr nae aertaq-euq, mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-eu Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq saf hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Teumirnae, aqdui aqkaqzaq khawf, heu ngae yamq-anr heugar jawr, mirkhanq ngaq mirkhanq, mirkaq shiq mirkaq-anr bijawr nae, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq nga arlawq. 27-anr khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bishar pov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqjeq laer aermawf nya? Aqmeq. Garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqdui yawqghaq navluf-eu dawqpae jawrluf-eu mae laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae haeq Miqyaer tiqghaq tiqgar bijawr, tiqjeuq tiqkhanq-anr bijawr-euq teu-aq, Miqyaer-anr bi noeqtmq-awr bi sharpov-eu laer bijawr-euq ma laer aer-eu mae. Hae teumirnae, uqshoe lafsawq-eu garkawv ja maqlawr, tiqghaq tiqdanr bi tsoeqler-eu laer nar, uqduq duqlanr ngae-aq, yawqha daefnya jawrnya ni maqngeur-eu, Miqyaer-euq gar mrni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, Miqyaer aqdui-euq lafsawq bi zmq mawf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaqdov-ir ni Miqyaer bi zmq mawf-eu mae arlawq. 28-anr gui ghae ma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mrluf-awr yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq mirnae, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyurshuir khaqlo-euq mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq-a. Dzeurlaf ngae, tsawrhaq nae maqsiq nya-aer mr-euq deuq-anr Miqyaer hawdzeur-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awq laer dawq bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aqyawf biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar partaq-euq mae. De, khoerjeq Miqyaer pyaeqtaq-awr nae bidaef bijawr bimr bishar-eu teu-aq, Miqyaer-anr bi sharpov laer. Teumirnae aqdui mrdzaq khawf dawr-eu teu uqduq duqlar ngae-aq, aqjeq ghae-eu bidaef bijawr bimr bishar-eu nga laer aernar, Miqyaer uqduq tanqni, Miqyaer-anr bi lawrnaeq ni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu deuq Miqyaer-anr uqduq tanqni, bi maeq ir-eu, bi mr ir-eu, bi sheuqkhof laf ir-eu laer, Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr baenaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae, hae aqdui lafsawq teu aqjox-aer zmq le laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawrnya. Daefzir-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae laer aer sher. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, aqdui Miqyaer-anr bifkhof-eu lafsawq ma. Dawq heu-anr yawmuiq par sharnoeq hawsher de. Aqdui aqjeq ghae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu le, aqjeq ghae-eu jaceuq-eu le aernar, ardanq bae-eu jeq-aq haeq laer siqnya. Aqdui daefzir heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Nar aqdui Miqyaer guiqlanq noeqmuiq mirnae, Miqyaer-anr lafsawq aqjeq bifnya la hawr nae laer aernar, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu, aqdui jav-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq-eu lawrnaeq-eu teu-aq, aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Kalizaq jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr davlar-awr nae Miqyaer-anr lafsawq bifnaeq lar-eu ma. Aqyawf-anr uqduq tanqlar-eu ma. Aqyawf-anr jaceuq lar-eu ma. Aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq ciqgor lar-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef ma laer nuima lafkhoer shardawq taq. Heulof-aer shardawq taq-awr nae daef nar, daefzir tsawqtoeq tsawqta dav par jav law hawrkhawf maqlaeq-ir-a. Ngaq-euq daefzir-aq aer sher. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef ma. De teumirnae nawr aqjeq noeqtsaev-eu aqjeq sharnoeq-eu khawf heudawq narhaq-awq. Ngar heulof noeq-eu heulof ngaeq-eu heulof mr-eu heujeq mr-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mae laq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gardanr bi daeftsoeq-eu laer bi daefle-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, arlawq. Hae, Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 18-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr aer-eu, Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-eu aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr tiqghaq tiqjeq bimr naeqlaf-eu, lafsawq tiqghaq-anr tiqjeq bifnaeq laf-eu teu, tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef naeqlaf-eu heu, uqduq duq lar ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanqlarni, zaqlanr pyeuflarni, sheuqkhof laflir ni gar mr-eu gharduq mae. Teumirnae, haeq heu povmawr-eu nar, nawr aqgar jawr aqjeq mr khawf, nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae-awr, daef-eu daefzir daefpoeq nya, daef-eu daefzir khoer gardanr tsoeq mir-a laer, nuima lafkhoer zifdan ni tmqjawv ni jav nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq mae arlawq. Ok. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Gaqirnav lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-a aer sher. Aqjeq mirnae maqhageuf-eu maqsiq mir-a arlawq. Nawr Miqyaer lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf mae laq? Nawr jaceuq-eu, dawqcar car-eu, nawr mr-eu shar-eu, Miqyaer hageuf mae laq? Aqjeq mirnae Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf-eu jeq la laer haw-ir ma arlawq. Ardanq bae-eu deuvma oeq smr-anr nae, aryamq tiqkhaeq kar-ir-awr tiqnan keuvlar ngae, Gaqirnav mirtsaq-anr nae mrza sharza-euq arsiq arluv Ya'we Miqyaer-anr lawr-eu jeq yurlaf-euq mae. Aerkhawf, Gaqirnav hawr-eu aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf naeq-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paer duidui lar-awr, myavpyawq nyoeq-ir-euq mae. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu nuima paer-eu le? Nawq-euq myavpyawq aqjeq mirnae nyoeq khoer ni ghae-eu la? De, Gaqirnav Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiq ghaq lawr hawr ngaq arlawq. Uqduq tanq nymr-anr dav-eu tiq ghaq lawr hawr ngaq. Gaqirnav-euq garkawv de, yawluiv luiv-aer ya aer nar, aqyawf-euq garkawv-aq, uqduq tanqnymr dav ghaq-awr nae tsawrhaq-anr diqsaef-ir-euq garkawv nga. Heulof ghae-eu tsawrhaq jawr dur laf? Nawr uqduq tanqnymr-anr dav-eu teu-aq, nawr aqjeq nga, nawq-eu nuima muiqlar jir mae laer maqaer nya nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Hae, Gaqirnav aqyawf Miqyaer-anr lawrnaeq lar ngae, Gaqirnav-euq mawrdo-anr khawf, aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr khawf, Miqyaer maqhageuf-a laer aertaq-euq mae. Nar, aqyawf-euq nae lawr-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-eu mirnae, yawmuiq paq-aer maqmr dov laf nya-eu mirnae, aqyawf aqjeq nga nuima paerlar-euq mae. Aqdui noeq-eu lof-aer maqjav, noeqtmq-eu lof-aer maqpyeuf lar ngae, haeq heu yawkawr kawr-aer pyeuflar heujeq mae. Nuima paerlar-eu, nuima tsawqpuq lar-eu, nuima tsawqpaer lar-eu. Khoermirnae, Miqyaer aqdui nuima paer ngae siqnya mae laq? Mawrnya mae laq? Gaqirnav paerlar gar mawr nae, Miqyaer-aq, aryamq bif-eu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-aq, nuima paer-eu khoer bi tsof-ir-awr nae, nuima maqtsaq-eu khoer bi lavtsaq-eu, nuima maqsar-eu khoer bi lavsar-eu, bi noeqpov noeqpar bimr-eu laer Miqyaer narhaq daef. Aqjeq ghae mrnyoeq saef le? Aqjeq ghae ghawqshaq ghae saef le? Hae, nuima paerlar-euq nar ghawqshaq ghae-ir nga. ปฏิกิริยาแรกคือเกิดความโกรธ โกรธแล้วก็สักพักหนึ่งเกิดความซึมเศร้า Nuima paerlar-awr tsawqdav le-awr nae, arsaq saqlar ngae tsawqtoeq gar-ir nga. Nuima paerlar-awr nae ghawqshar shaq-aer ghae-ir-a. Maqsiq nawq-eu daefzir tov lof ghae luf-a laq? Yawawq awq-aer nuima paerlar-awr, nuima paer ghaq nar ghawqshar shaq-aer ghae-ir-awr, par puq lar nar tiq arpar tsawqpuq lar-awr, haeq teu mae daefzir tsawqtoeq tsawqdav ya-eu. De teumirnae, hae, aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqtsaq-eu lafkhoer Miqyaer maqhageuf-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq nuima khoerlof-aer lawq sawqtoeq sawqdav jav-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf-eu la? Aqjeq mirnae jeq la? Tiqghaq navnav aer-aq, aqyawf nae lawrnaeq-euq khoer dzan puiv-euq uqkhoeq khoer lawr, dawrcoeni Miqyaer jawrgar maqle ni bi yawf-ir mirnae Miqyaer maqhageuf-a laer aer-a le. Ngeur jeq mae laq? Heu hmq-aq maqngeur-a de. Yawzaq-anr ngae, larvi jir hmq-aq maqngeur-a de. Arbar bof ngae tov bof mae. Aerkhawf ni, uqkhoeq bi yawf-ir mirnae maqngeur-a, Miqyaer maqhageuf-a. Nar, maqhageuf nga laer aqjox siqlar laf haw. Maqngeur nar, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu gar Miqyaer hageuf-eu laer aqjox siqlar laf. Uqkhoeq dawrcoeni le mirnae-aq. Maqngeur-a arlawq. Maqsiq maqngeur nar, uqkhoeq bi yawf-ir-eu gar maqhageuf-eu maqngeur, dawrcoeni le mirnae taef hageuf-eu maqngeur nar, maqsiq aqyawf hawqpaf hawqnyoer lawrnaeq lar mirnae laf laq. Khoerjeq lawr hawqpaf taef maqdzaq mawf-eu shaqjir dzaq mawf-eu Miqyaer-a laf Miqyaer. Hawqpaf hawqnyoer lawrnaeq lar-euq mirnae, Miqyaer maqhageuf-a laq. Khoerjeq uqduq tanqnymr yapyawr yav-eu tsawrhaq-anr navmaqtser haeq gar maeqshi paw yawf-awr nae deuv diq-awr nae jaceuq-eu ghaq-anr Miqyaer nuikhanr shir dzaeq laf laq? Maqngeur-a arlawq. Aqjeq mr-eu khoergar nae ir-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aqjeq-anr nae ir-eu nga laer haw-ir ma maqngeur nar arlawq. Hae, Miqyaer maqhageuf-eu khoer arlawq. Yaerbof lafkhoer aertaq mae, Miqyaer-aq nuima-anr haw-eu Miqyaer mae. Saqmeuqlav sanqpaq tser ler ngae, Daqbir ardov deuq-anr tser laer ghae mae. Daqbir ghoflar ngae, uqduq zurheuq ni shaqjir ner tseuvni ghae gar. Aerkhawf Miqyaer aernaeq-a, nawmaf tsawrhaqzaq lafnyir paw aqlmq aqghaer-anr taef-aer haw taef-a. Aerkhawf ngar lafkhoer paw hawle laer aer-awr nae, Miqyaer Daqbir-anr tser-eu mae. Teumirnae Miqyaer nuima-anr haw-a de, uqshoe aer-eu lof-aer, yapyawr yav-eu khawf, nuigawq baftsaq-eu teu khawfni, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu, Miqyaer-anr ciqpoeq ciqgor-eu nuima lafkhoer mr nar, Miqyaer hageuf-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf haeqba ledav-anr nae deuv mqdiq arnav jaceuq nya, arnavni sheuqghae nya khawf, nuima maqshawr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr, puiq-eu muir-eu nuima, janrghae-eu nuima anr nar, Miqyaer maqhageuf nya. Aqjeq mirnae Miqyaer Gaqirnav-euq maqhageuf nga laer byacaevni siqlar-aq, Miqyaer-euq dawq mae, aertaq-euq lof-aer, haegar 1 Saqmeuqlav deuvma 15 deuvzaq 22 arlawq. Miqyaer aer-eu, hawsher, narhaq geuf-eu jeq lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-awr, narhaq-eu yawr aqbuq-eu shaqtsur navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tiqpov par haw ma le. Hawsher, narhaq geuf-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-awr, nawr narhaq nar, yawjeq maqjeq, ngaq-euq aerdawq gaqler nar, nawr tiqjeqpaq yur nae bifnaeq lar navmaqtser, lafsawq bifnaeq lar navmaqtser, narhaq geuf gar Miqyaer nuima tsaq-eu ma laer aer-eu. Narhaq-eu, narhaq geuf-eu-aq, yawr aqbuq shaqtsur navmaqtser muiqdzaeq mae. Teumirnae, nawr tiqgar paw jawr-awr nae tif aerdawq gaqler-eu, tiqghaq aerdawq maqgaqler gar lafsawq bifnaeq lar-eu, aqgeu ghaq-anr nuikhanr shir dzaeq nya. Aerdawq gaqler-eu, de, aerdawq gaqler-eu teu-aq, lafsawq bifnaeq lar-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Gaqirnav lafsawq bifnaeq lar-euq nga. Aerkhawf tiqjeq siqlar-eu-aq, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nar, Gaqirnav maqnarhaq-eu jeq jav nga, maqnarhaq geuf-eu jeq jav nga, nuima maqtsaq-eu jeq jav nga laer teumae naeqlaf-eu mae. Byacaevni paraer naeqlaf-eu Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 16-anr de, maqjan-eu nuima anr nga laer mawrlar mae. Jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Aqjeq mirnae Miqyaer nuikhanr maqshir nga aernar, aqyawf nuijan maqanr-eu mirnae, maqngeur nar maqjan-eu lafkhoer mr-euq mirnae, marsiq maqjan-eu maqngeur paq lawr. Aqyawf yawqhar yawqha jan-euq paq, มีความมั่นใจในตัวเอง Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maqngeur-eu, ngar yawqha-euq nuinoeq laejae-awr nae janrhaw la, janrhaw naeq le laer nuima heulof taq-euq lawq maqsiq. Deuq teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq geuf gar geufmawf-a. Nawr aqyawf-anr lawrnaeq-eu jeq navmaqtser, nawr yur-awr nae lawrnaeq nya ma laer aerkhawf, dawqcar car nya ma laer aerkhawf, nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir mae laer maqaer nya. Teumirnae, hae, Gaqirnav aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer-a laer, mrzaq-euq laer aermawf-aq, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr nae lawrnaeq ma laer laejae-eu maqsiq. Miqyaer shiq yasaef dov-a laer aernaeq-eu lawq maqsiq, teu hmq yawduq maqbaw-a de. Tiqghaq navnav noeq-aq, Miqyaer tov lof maeqnaeq-eu gar aqyawf maqmr caw ni-euq yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae mr-eu laer laejae-euq mirnae, Miqyaer maqhageuf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae haeq mrshawq, aqduimaf Gaqirnav-anr nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq, yawqha-euq yawnya nae maqngeur-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, yawqha mr zale laer maqngeur-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu gar guiqlanq huiqma, noeqmuiq ma, jaceuq ma laer ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq ciqgor-eu nuinanq nuiyu anr-awr nae uqduq tanq-eu khoer ya anr nga. Teumirnae, nawr mr-aq mrluf gar nae Miqyaer maqhageuf-eu jeq javlar laq? Uqduq tanqnymr nymrma davler nae guiqlanq sharler nyiq ghaq jawr mae lawr lawq. Tiqghaq nga laer mae Paqliqsaer, tiqghaq nga laer mar-iq jeqtaf myawqtaf taf-eu tsawrhaq, jeqtaf myawqtaf taf-eu tsawrhaq khoerngae yamq-aq, puiq-eu tsawrhaq iqbax laer sawr taq. Paqliqsaer ghaq, ngar heughaq lof-aer maqdoer-eu mirnae, heughaq lof maqdur-eu mirnae, dzardzaq sheuqsheuq-aer guiqlanq aqmyanluf shar-eu mirnae, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma laer shaq. Aerkhawf, jeqtaf myawqtaf taf-eu khoerghaq, yawqha khanq-anr ter ter-aer ghawqshar shaq-aer Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer-a, dov-ir ngae-aq, jeqtaf myawqtaf taf-eu khoerghaq nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf lar-eu mirnae, khoerghaq-anr nuikhanr shir-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Iqnan de, aqdui Miqyaer-euq dawqpae le ngae, aqdui yawmuiq, aqdui yawnya, aqdui-euq yawbymr, aqdui mrzaq-euq baqdanae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur nae mrzaq naeqlaf gar hageuf-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lar-awq. Nuinanq nuiyu anr-awr nae aqyawf-anr taqhuiq taqmanr lar-awq. Aqmeq. Hae, Yurdav sanqbof deuvma 1 deuvzaq 11-anr aertaq-euq, aqyawfmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Gaqirnav-euq garma-anr canluf-awr, Baqlamq nae pyurshuir-anr maerjuir juir-awr, mrpoeq zani noeqtmq-awr mrbanq-eu garma-anr canluf-eu uqtaf, Korlav puiq-awr muir-euq lof-aer puiq-awr muir-eu mirnae yacawv-ir taef-a. Heugar dzawgeuf paq-aer maqghae-eu, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq-eu smr ghaq garkawv aertaq. Gaqirnav irnov lar ma. Baqlamq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nga. Miqyaer dawqzawr maeq nya-eu tiq ghaq. Aerkhawf aqyawf aqcawq kharaer-eu lof-aer maeq-eu, pyur tserbymr tiqbymr garkawv taqmaeq laer aernar maqmaeq. Miqzaq nyiq ghaq jawr nya taef-a laer maeq, tiqjeq maqngeur-a laer maeq-awq aernar, heu-aq yawjeq maqjeq aer le de. Aqjox nga laer nar, aqyawf-anr kur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaqkhaer bi yamq nga. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae Miqyaer nae maqbi yaq. Aerkhawf aqyawf pyur zalar nga laer noeq-awr nae, yaqkhaer yaq nar yaq-ir taef-a laer aer nae, arlawq teumirnae, Baqlamq-anr pyurshuir-eu gaq-eu garma-anr taqcan tae laer aertaq-euq. Korlav nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar bawrtsanq-anr canluf ngae, Morseq-anr puiq-eu tiq ghaq. Morseq-anr taef-aer Miqyaer gaqlaq laf, Morseq-anr taef-aer Miqyaer zmqlar laf. Puiq-eu nuima anr nae arsaq saqlar ngae khaqmae, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr nae, mirtsaq nae bimyuf-anr ghae-aq, puiq-eu nuima, pyurshuir gaq-eu nuima, nar Gaqirnav lawr nae, Gaqirnav-aq, nuima maqtsaq gar, nuima maqshawr gar, nuima maqdawr gar, aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq maqngeur. Yawqha khar noeq lof-aer uqduq tanq-eu gar taq dzawgeuf laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer dawq taq laer, Yahweh